Шумбрат уледе, ялгат! Шумбрат уледе, ялгат! Мон Боляень Сыресь. Колмотеде ушодтано таргочинь кортамотне, конат эзть лисе минек сёрмадомс, эзь лисе сёрмадомс меельце таргочистэнть. Мон вана ней ули, гайтне молить, неть пижесэ невтемане пижеть истят, кода мерят эрзякс, цитни. Мон арсян, тынь марятадо. Кие сови, кие сови, сёрмадодо, маряван, а маряван. Ушодтано таргочинь кортамонть, кона алтазь ловномантень а синдевить раське сёрмадовксонь котоце сисемце пелькстнэнь. Ансяк тень пингстэ минь свал ловнотано знярыя валморот, теде башка минь вантано, кода тынь ютавтынк эрзянь кельс кудонь кармавтоманть. Минь тердтяно ютавтомс эрзянь кельс. Вешнинь валморот, совинь Контактс, Одноклассникс, совинь лопатнес, течинь поэтнэс, поэтнэнь лопатнес. Эзь кочкаво валморось, мейле понгсь сельмезэнь кавто кинигат. Вейке кинигась те Седейсэ тарка, омбоце кинигась Эрзянь валске. Кавонест кинигатне ульнесть нолдазь кавто тёжа кевейкеце иестэнть Киевсэ. Эрьванть теинек тёжань-тёжань экземплярт, тёжань-тёжань кинигат. Вейкесь эйстэст не истовтовсь конатась, теде башка мейле кавтосядт теинек кинигат. Весе неть кинигатне ульнесть кучозь, ускозь Русянь Федерацияв, Эрзя Масторов, аволь ансяк явшезь эрзятнень ютксо. Васенце кинигась те авторозо Дмитрий Таганов. Мон а содан, мезе течи сёрмады Дима, сестэ сонзэ валморонзо сёрмадозь ульнесть пек виевть, домка смустесь, пек превейстэ, пек мазыйстэ. И тесэ ули монь вечкевикс валмором, мон сонзэ тыненк ловноса. Сэднинзе телесь весе китнень, ды ковонть пштилгавтызе сельменть. Мон тонь вастомсто седей витнинь, Тон валдонть ало пелить эльнемс. Мон кеме кияванть прок ведьга, Тон кеме кияванть прок ведьга, Монь ёнов ютамодо пелить, Секс чавот кадовсть суртнэ кедьгат, Монь лия лембес пильгтне виить. Ней тон ды мон уцяскав ломанть, Парсте молить башкава читне. Мекс эна тошначиде стоман, Ней, зярдо одов сэдявсть китне. Истямо вадря валморо покш вечкемадо, зярдо кавто ломанть ёмавтызь вейке-вейкест. Омбоце валморонть ловнылия мон те теке алгоритм, мезе теемс, кода эрямс, мон арсян, эрьва эрзянтень туи мельс валморось. Апак ризнэ, апак пеле, айган састыне икелев. Киньгак зыянсо а чуман, кежей вановксто а руман, мелявкст састыне топавтан, кедень-пильгень кавтонь-кавто. Содамоёвкст явтан-арсян, алсто стяконь сарт а таргсян. Бульдян, витнемс тевень снартнян, ятом берянь тевде кардан, Эрзянь ломанькс, аволь кикс. Лезэть теян, тенявикс. Вадря валморось. Тесэ улить валт, а пек сеедьстэ вастневить. Те бульдямс, бульдямс те эрзянь вал ильведевкс, рузокс те ошибка. Теде башка вадря тесэ валмеревкс ули. Алсто стяконь сарт а таргсян. Те зярдо ломанесь ушоды вешнеме та-кодамо кажо, зыян, тосо, косо сон арась, тувталт, косо сынь арасть, сестэ сонензэ мерить иля вешне алсто сарт. Алсонть сарт а эрсить. Омбоце книганть теке иестэ ульнесь нолдазь, лемезэ Эрзянь валске. Тесэ книгасонть комсьниле авторт. Авторт, кода сестэ кочкинек весе вейсэ, Мейсэ те киниганть вадрячизэ? Тесэ васенцеде пек, пек вадрят валморотне, мельстуиця автортнэ. Икеле валонть сёрмадызе Дима Таганов, мон ловноса, ансяк ушодовксонть. Вечкевикс ловныця. Тон кирдят кедьсэть книга, конань кондят те шкас минек кельсэ эзть лисне. Вадря книгась. Сынь улить тосо минек ёнкстнэсэ. Муинк, ловнынк, пек вадрят валморотне. Седе тов минь эзинек нолдне книгат, ней книгатне кодаяк Россияв а пачтявить, а кучовить, а усковить. Ансяк сы шкась, мон арсян, минь карматано тееме од книгат, сёрмадомо од книгат, нолдамо од книгат. Седе тов вансынек, мезе кудонь кармавтоманть марто. Тосо ульнесь тердема ютавтомс эрзянь кельс вана истямо нурька валкоцт. Вчера хотел написать тебе письмо, но было некогда. Если найдется время, то напишу тебе завтра. Сегодня я занят, потому что мне нужно помочь отцу вскопать огород. Если не будет дождя, то послезавтра будем сажать картошку. Кияк эзь сёрмадо, косояк эзизе ютавто. Тень кувалт кортынек вейке ялга марто, ялгась мери: Ну вант, эрзятне а сёрмадыть, мелест арась ваномс, ваныть аламо эрзят тосо, кавтосядт, лиясто седе ламо ялгат. Натой зярдо карми вейке эрзя ваномо минек нолдавксонть передачанть, минь сестэяк карматано сонзэ нолдамонзо. Истямо минек арсемась, коесь. Кода секс мон карман, кода истямо фантазия, кода ютавтулизе течинь эрзя, вчера хотел написать тебе письмо, но было некогда. Мон арсян истя. Исяк мон арсинь сёрмадомс тонеть сёрма, ансяк ульнесь неколи или эзь ульне шкам. Ламо варианттнэде, те вейкесь. Мон ютавтовлия истя. Исяк сёрмадыксэлинь тонеть сёрма, ансяк а ютко ульнесь. Сёрмадыксэлинь, ютавтовия, хотел написать, но не написал. Исяк сёрмадыксэлинь тонеть сёрма, ансяк а ютко ульнесь. Если завтра найдется время, то напишу тебе, если найдется время, то напишу тебе завтра. Кода ютавтулизе эрзясь, те одов фантазия. Бути муеви шка, то сёрмадан тонеть ванды. Минь ютавтовинек сонзэ улиндеряй шкам, сёрмаса валске. Лиякс. Улиндеряй шкам, сёрмадса ванды. Теяк вадрясто. Эрзянь келесь нурькине. Улиндеряй, если будет время у меня. Сегодня я занят, потому что мне нужно помочь отцу вскопать огород. Тесэ минь учотано те секс-мексэнть. Кода сонзэ течи ютавтыть? Течи монь шкам арась, секс-мекс монень эряви лездамс тетянень, пирень сявлемстэ, сявлемс пирень, таго мезе истямо. Минь кортынек теде. Эряви полавтомс ушодовксонть пенть марто. Мон рузокс ёвтаса. Мне нужно помочь отцу вскопать огород, поэтому я занят. Сестэ шождасто лиси. Течи лездан тетянень пирень сявлеме, секс монень а ютко. Эрзянь келесь нурькине, мазый, смустев, домка. Мельте, мельтесь, если не будет дождя, то послезавтра будем сажать картошку. Тесэ одов эрзятне минек течи кортыть: Бути а карми пиземе, сестэ вандыде мейле карматано модарькень озавтомо. Ну, те сеедьстэ марявить. Кода минь ютавтовлинек? А улиндеряй вандыде мейле пиземе, карматано модамарень путомо. Эрзятне путыть модамаренть, путыть, а зярдо пурныть модамарь, сестэ таргить модамаренть. Ней вана мезде ёвтавлинь. Минь свал кевкстнетяно, мезде кортатано сы таргочистэнть. Мон арсян, минек пек эряви кортамс вана неть процесстнэде, конат паксясо, вирьсэ, эрямосо. Мейсь? Минек пек сеедьстэ марятано рузтнэнь пельде там вы там червячков собирали, мы пришли, мы вас, мы пришли и вас научили. Те а видеть, те смустеськак кодамо арась. Минек эрзянь кельсэнть весе неть процесстнэ, вот вана кшень ушодовозь видьме валстонть, кши валс, весе валтнэ минсинек эрзянь. Теде карматано кортамо сыця таргочистэнть. Секс минь течи сёрматано те нолдавксонть, а ёмавтомга, а ёмавтнемга шканть. Седе тов ловнотано кото те. Сисемце пелькснэнь А синдевить раське статьянть. Пелькстнэ лемдязь истя: васенцесь те реформатор, омбоцесь просвещенные люди. Те а стяко истя лемдязь, тынь чарькодьсынк. Теде икеле ледстясынек минь ловнынек тосо Орда, Пургазонь алстамо, Арзамасонь Арзамасонь Жанна де Арк. Ванынк, сынь каналсонть улить. Ловнотано. Котоце пелькс. Реформатор. Тёжа котосядт 82-це иестэнть Московонь царствань престолонтень озась од царесь Петр I. Минь а карматано ютавтомо неть рузонь лемтнень. Ламот течи сонзэ лемдить ине реформаторокс, ине ушманокс. Истямокс сонзэ невти История государства российского ёвкскесь. Косто саевсь Ивана весе инечись, величиясь? Инечи зярдо башка сёрмадозь, великий день, велик день, зярдо вейсэ инечи те величие. Неть весе покшолгавтоматнень ушодызе, ушодынзе тейтерезэ Петр I Елизавета. Сонзэ мельсэ ушодовсь те царенть культонзо теемась. Секс сонзэ кадовсть пек ламо бобаскеть эрьва кодат, ёвкскеть, мифт. Кода ульнесь алкукс? Тонавтнесь Петр лавшосто. Куломазонзо сёрмадсь ильедевкс марто. Валонь улипарозо ульнесь камажа, бедный, улись там вал камажа, бедный. Минь валтнэнь сайдянок удало неявить якстере истямо панарсо кинига, те Паасонинэнь валкстнэ, тосто сайдяно валтнэнь, конат минь ёмавтынек. Седе тов. Сонзэ вишка пингестэнть, сонзэ вишка пингень шканть, шкаст, шкатнестэ, Петр I, чивалгома ёнонь тонавтыцятнень Московсто пансизь. Те ульнесь латинизация марто тюрема инемасторонь мелень прядома. Те ульнесь сетьстэ Россиясо. Чумотне свал ульнесть лия масторсто ломантне. Ульнесь истямо айгема Москов масторсо. Кодаткак тонавтолма университет се шкатнестэ Москов масторсо арасель. Нама, арасельть тонавтыцятнеяк. Грамотантень содасть ансяк дьяктне, поптне, бояртнэ, купецтне, сетькак а весе. Тёжа котосядт 86-це, 80-це иетнестэ Петрань тонавтыцякс ульнесть дьяктне Никита Зотов, Афанасий Нестеров марто, конат сынськак ульнесть а пек вадрясто тонавтозь. Течи ламот лемдить сонзэ тевензэ реформакс. Виде а виде те? Ве ёндо виде, омбо ёндо а пек. Петр I ульнесь царекс 43 иеть. Эйстэст 25 иень перть мольсть эрьва кодат тортингеть. Ломанень нарьгамот, нельгемат, чавомот, модань пурнамот, теке шкастонть ломанькс эсь масторсонть кияк эзь эря, Московонь прявтнэде башка. Ну, мейсэ тесэ, кода меремс, истя а истя те реформатне, вадрят а вадрят. Неть реформатне, свал реформатне, сынь ёнкстазь, ну, вадрялгавтомс ломантнень эрямось, те комплекс та-кодамо, социальной реформат. Сон снартнесь ансяк вана экономиканть кепедемс, технологиятнень совавтомс, ломантнеде кодамо карсема арасель. Ледстясынек, улить кортамот, марсинь, келя Петр I те Никононь, патриарх Никононь эйкакшозо. Сон келя эрзя. Видьстэ, мон а содан. Теде башка содамскак мелем арась. Кавонест сынь эрзякс эзть ульне. Патриарх Никон ловсь прянзо, кода сон кортакшнось, я русский, но по вере я грек, эзь ледстне эрзячиденть. Ну, Петр I-гак, мон арсян, зярдояк, косояк теде эзь ледстне. Секс Аввакум ульнесь, эрзянь ундоксонзо ульнесь, теке сон теде зярдояк эзь пшкале. Кирилл, течинь патриархось, сонзэяк эрзянь ундоксонзо. Тесэ каштанчись кодамояк эрзятнень туртов, мон арсян, арась. Кортамскак теде а мезде. Мифтнеде. Сындест ламо рузонь историясонть. Лениндэ тейсть мифт, мейле Сталиндэ тейнекшнесть мифт эрьва кодат, ней вана Путиндэ теить мифт эрьва кодат. Улить истят мифт Петрадояк. Сехте содавиксэсь те Москов масторов модамарень васенцекс ускомадонть. Те а виде, ялгат. Мифенть тень юровтызе Катерина царявась 1795 иестэнть. Те легенда. Мейс легенда? Модамартнеде ледстнесь Никон патриархось 1636 иестэнть. Сестэяк ульнесь модамаресь. Лиси сисемце пингестэнть содасть модарькадонть масторсонть. Тесэ вана мезде ёвтавлинь. Икеле рузтнэяк мерсть модамарентень земляное яблоко. А вана мейле неть весе лемтне ёмасть, течи модарьканть лемезэ юровтозь кавто валсто саеви картофель валось, теде башка батат валось. Ну, чарькодян, батат те аламодо лия, ансяк арабтнэ модамаренть лангс мерить батат. А вана эрзятнень кельсэ лемтнеде ламо кадовсть течияк: мода ал, мастор ал, бульма, истямо вал ули, модамарь, модарька, прусской, пурьцьке, пурьке те морковь, а пурьцьке те модарьке. Мейс мон теде ёвтнян? Весть арсезевинь, Германиясо понгсь паргине истямо лавкасо сельме икелев. Тосо ульнесь сёрмадозь Erde Apfel, те ульнесь истят почт, ну, модамарень почт истят, аволь крахмал, костязь модарьке човсезь. Erde Apfel те земляное яблоко. Те Нидерландонь масторсо истя кортыть. Лиси вана Нидерландонь масторсо, Голландиясо, Эрзя масторсо лемдить вейкетьстэ модамаренть земляное яблоко. Ну, те ракамо тев, нама, те глобус Эрзя мастор, мон ракан. Ансяк теке лия ёндо, ванодо, перьканок эрить ламо раськеть. Тень пикстэ минек эрзятне панить пек вадрят тантейть модамарень крахмалонь пачалксеть. Мон ледстнян, бабам Матрона Алексеевна сайсесь човсесь човсесь ёзась модарькенть човинестэ, мейле кайсизе ведьс, сон аламос аштесь, мейле те модарькенть човсезенть пурнась, сювордынзе вадрясто веденть эйстэст. А мейле кадызе, каднокшнызе аштеме те веденть, те крахмалось озась, озакшнось алов, веденть каясть, крахмалонть пурнасть, костясть, а мейле те крахмалстонть пансть пачалксеть. Крахмал валось эрзякс эзь муеве. Пансть пачалксеть. Те мезе? Крахмалось, мейле ал саеви, салт, ловсо, Човоряви вадрясто, эряви човорямс, эрьвакс човорямс, эряви зярдо каят пачалгонть лангс. Пачалгось, пачалгось вадрясто эждязь, пек тантейть, ловсо марто пек тантейть. Мейле мезе кадовсь, печксевсь, тейсть лапша эйстэнзэ, костясть тельня, аволь ансяк тельня, кадовкшнось ансяк лакавтомс ловсо, каямс неть коське лапшатне, лапшатнень пек тантей лиснекшнесь ярсамось. Теде башка тейсть салматкак. И те шкас велетнесэ истя теить модамарь, ну, не содан, монь эйкакшпингестэ истя, истя эрсесь. Секс те миф Петр Первый модарькенть васенцекс эзизе уско Москов масторов Россияв. Омбоце мифесь те Петр Первый ускизе табаконть Москов масторов. Теяк а виде. Сонзэ покштязо Михаил Романов 1540 иестэнть кардакшнызе таргоманть. Сестэ таргасть. Таргомс, таргамс те эрзякс курить. Таргамс. Теде башка лиясто мерсить тарган моро. Поют. Истямо Дима Тагановань ули валморозо тарган моро, лужаня ды келей, так, так кода истя. Мейсь кардызе Михаил Романов таргамонть? Васенцеде сынь ловсть те идемевсень тевекс. Церькувась кардась тень, мерсь, эзь мере церькувась таргамо. А омбоцеве, а пултамга чувтонь кудотнень, велетнень, оштнень, весе ульнесть чувтось теезь, пек сеедьстэ палснесть кудотне. Секс эзть мере таргамо. Ансяк те корты вана мезде. Сестэяк ульнесь те таргамось. А вана прогрессэнь кандыцясь Петр, сонсь таргась сеедьстэ, апак лотксе. И секс тёжа котосядт 97-це иестэнть мерсь: таргамс весень апак пеле, косо мелесь ули. Микшнесь табаконть, кирдивиесь микшнесь те табаконть. А покштям кастась пиресэ те табаконть. Кодат кадовсть теде башка мифт? Вана ули миф кавто метра сэрдензэ. Келя, Петр Первый ульнесь, сэрезэ ульнесь кавто метрат. Те а виде. Вот кода арсетядо, ёвтадо эсь мельсэ, кодашка ульнесь, кодамошка ульнесь Петрань сэрезэ? Ванстовсть оршамопелензэ, размерезэ ульнесь ниленьгемень кавксоце, 48 размер ансяк. Котанзо ульнесть 39-це размерсэ, 39 размер. Течи сестэ ломантнеяк седе вишкат ульнесть, истя кортыть, теке Петр Первый, Петр Первый сэрезэ кавто метрат арасель. Вадря, ялгат, саты сатраптонть, кортатано эрзятнеде, сеть шкатнень тевтнеде. Петрань реформатнес эрявсь пек ламо ярмак. Секс тёжа сисемсядт кевейксэте, кемгавксоте, комсьнилеце иетнестэ ютавтозель эрицятнень ловома. Те ловоманть коряс сядо иень перть эрзятнеде кадовсть ансяк кавто колмо пелькстнэде. Тувталось Петрань реформатнесэяк. Кодат мезе истямось кавто колмо пелькстнэде? Явтано таго мезень колмо пельксэс, вот вейкесь колмо пелькстнэде ёмась. Меельце кемень иень пертькак ёмась вейкесь колмоце пелькстнэде. Эрзятнеде мокшотнень марто ёмасть меельце иень кемень иень перть кавтосядт сизьгемень тёжат. Пек ламо. Те вана сёрмад, те вана ловоманть кувалт ульнесь теезь од лемрисьме, лемрисьметь, конатнесэ башка сёрмадызь велетнева эрицятнень, конат ульнесть аволь помещикень вардокс, конат ульнесть кирдивиень урекс. Икеле сынь весе пансть каявкст эрьва кудонть, эрьва кудостонть. Эрьва кудостонть таго кодамо каявкс. Ней те ульнесь лиякс, кармавтозь пандомс кирдивиентень эрьва ломаненть кисэ. Теде башка ульнесть теезь пек ламо каявкст, те каявкст, кирдивиентень каявкстонть башка. Велень каявкс, буень каявкс. Ванодо, натой се тарканть кисэ, косо ракшатне, кудо ракшатне симить ведте, водопоень, эряви ульнесь пандомс каявкс. Леень трокс ютамонть кисэ, вана неть паромтне, эряви ульнесь каявкс максомс. Вармашкань кисэ, вармашка те вармань ведькев, вармань яжамо кев. Вармашкань кисэ, вармань яжамо кев кисэ. Мезде вана мон арсян, эрзятнень пек ламо ульнесть истят эрьва кодат яжамо кевест ванставсть. Чукамо кев, шкамо яжамо кев. Минек ульнесть весе. Шлямо кудонь кисэяк сайсть каявкс, Гизай кудонь кисэ каявкс сайсть, Гизай те кузнец эрзякс. Крандазонь каявкс, те мезе истямось? Зярдо тонеть мерить, саик алашат лишметь, кильдик кардазос, азё, таго мезе усксик, мезе тонеть мерить. Рекрутонь каявкс ульнесь, зярдо сайсть рекрут велетнестэ, свалшкань таго-кодамо каявкс, постоянный, эзинь чарькоде мезде те, кинь ули мелезэ ваннынк. Эрзятнень се шкатнестэ мелест каршо саекшнесть ошонь стявтомо, кородовксонь, портонь тееме, кородовкс те крепость, каналонь сявлеме, чувомо. Эрязкадсть эрзянь кемемань кисэ пансематнеяк. Активизировались гонения за эрзянскую веру. Ванстомга эсь прятнень, эсь кемеманть, эрзятне орголесть башкортонь, казахтнень модатнес, Кама леенть томбалевгак. Пелест кудоюртнэде кадовсть. азортомо. Истя вана истямо тев тейсть, истямо зыян кандсть Петрань реформатне. Лия раськетнень христианокс велявтомась свал ульнесь Московонь политикасонть. Мейсэ тесэ смустесь, кодамо тёкшмелесь? Империянть бажамозо изнямс маштомс раськеёжонть. Истя ульнесь, истя кадовсь течияк. Эрзятне, кода Рав чирень лия раськетнеяк, весе вийсэст аштесть наваманть каршо. Истя атянок-сэрдянок лемдясть крещениянть навамо. Христианизация валось, крещение ульнесь эрзякс навамо. Орголесть ков сельмест ваныть, седе васов Московдонть, пултасть эсь пряст. Истяяк ульнесть. А максомга эсь прятнень навамос, аволь ансяк эрзятне, пултасть эсь пряст. Секс кемгавксово пингень ушодома иетнестэ Казанень губерниясонть а рузонь раськетнестэ ловсть ансяк кемголмово тёжат навазь эрицят. Те аламодо а 5%, а весе рузонь эрицятнеде, а рузтнэнь ютксто. Навазтне, се конататнень крестизь, навазтне кемсть Навазтне кемсть од кемемантень, кода течи мерить, формальнойстэ. Тихон, Казанень митрополитэсь, истя сёрмадсь синодонтень: Церькувас а якить, лиси та-кодамо тев кудосост, ормалгадомат, куломат, чачомат, мирдене лисемат, поптнэнь а тердить, пежетнеде а ёвтнить, калмить сынсь поптомо эсь койсэ. Истя кортасть эрзятнеде, ветькетнеде, мокшотнеде, татартнэде. Вана истят ульнесть реформат. Истямо ульнесь реформаторось Петр Первый. Сисемце пельксэсь просвещенные люди. Неть кавто валтнэ саезь истят кавычкат нолдынк чумом, вевченца кода эрзякс. Од вийсэ навамось ушодовсь, зярдо Петр Первый тень коряс кедьчелькстась знярыя кармавтомат указт. Кедьчелькстась, те подписал. Улезь максозь шка велявтомс Христоснэнь кемицякс кото ковонь перть. Максозель кото ковонь перть, шка кото ковонь перть теевемс христианинэкс. А сынь, деряй ломанесь Христоснэнь кемемас, сестэ сонзэ кудонзо, ули-паронзо, моданзо саильть кирдивиентень, мейле явшесть рузтнэнь, кода течи мерить. Тень лангс апак вано, ламот эрзятнеде эзть капшо нававомо, эзть капшо тееме христианинэкс. Тень неезь, московонсетне венстясть а рузонь раськетненень сюкоро, пряник. Келя се, кие навави, тееви христианинэкс, колмо иень перть а карми пандомо каявкстнэнь. Колмо иень перть сонзэ а кармить саемензэ рекрутокс. Теке мезеяк эзь лисе. Полавтомс эсь Инешкипазонть евреень Христосонть лангс эрзятнень мелест арасель. 1728 иестэ лиссь кежей кармавтома. Эсь тиринь кемемас тердицятнень Московонь кирдивиесь кармавтсь чавомо куломазост. Истя вана ульнесь, истямо христианизациясь ульнесь. Истя 1738 иестэ исламс велявтоманть кисэ ульнесь пултазь толбандясо Тойгильдя Жуляков. Судямонть смустезэ ульнесь истямо: пелемга лиятне, кинь кадовсь мелесь велявтомс тиринь кемемас, куловтомс пултавсть толбандясо весементь пингстэ. Ломаненть пултызь. Кевганксовоце пинге, XVIII век. Кинь кедьчельксэзэ ульнесь кармавтоманть ало? Кие те идем ломанесь? Те ульнесь Василий Татищев. Россиянь кирдидей, ушман, тевендей, История России киниганть авторозо, просвещенный человек, сонзэ лемдясть. Сон кедьчелькстызе кармавтоманть пултамс ломань. 1700 иестэнть, 1739 иестэ Екатеринбург ошсо ульнесь киртязь, киртязь валось пултазь, сожжена, кодгемень иесэ Кисябека Байрасова авась. Кие кедьчелькстызе ломанень пултомадо кармавтоманть? Леонтий Соймонов генералось. Сонгак русский просветитель, просвещенный человек. Сёрмадозь ульнесь указсонть: тандавтомга лиятнень, куловтомс киртямс толбандясо. Просвещенные люди. Европасо те шкастонть ушодови сравтневи просвещенный абсолютизм, рузокс меремс. Эрзякс а ёвтави монень. Москов масторсо те шкасто киртить ломанть кемемаст кисэ. 1740 иестэнть куломадо икеле Анна Иоанновна юровтызе од навамотевень конторанть, ну, контора по христианизации лемезэ ульнесь, конантень кармавтсь ветямо христианизациянть Казанень, Алоошонь, Астраханень, Воронежень буйтнесэ. Анна алтакшнось Христоснэнь од кемицятненень казнеть, ярмакт, миемга ломантне тиринь кемемаст. Тердсь кирдий ломантнень, те Анна, тердсь кирдий ломантнень вийсэ нававомас а ветямга, а тандавтнемга ломантнень, поптнэнень пряст ветяст апостолонь койсэ сэтьместэ ёжомаря. Вана истя, вана минь ловнотано те сёрмадовксонть, статьянть, ледстинк те тысячелетие со дня добровольного хождения, пятисотлетие со дня добровольного хождения, кодамояк добровольное хождение арасель минек атятнень, сэрдятнень нарьгазь, нарьгазь ветясть Москов кедьалов, ветясть христианизациянтень. Прядовсь, мон арсян, маряви мезде мон кортынь. Сюконян весе кунсолыцятненень. Учотано таргочистэ, карми кортамо, карматано ловномо кавксоте пельксэнть, сонзэ лемезэ карми Инязор Несмеян. Вадря пельксэсь. Вастомазонок, ялгат! Уледе шумбрат!